Helo, Ifan ydw i. Dwi'n astudio Newyddiaduraeth a Chyfathrebu ym Mhrifysgol Caerdydd, felly dewch gyda fi i weld diwrnod yn fy mywyd. Tra'n y brifysgol, mae'n bwysig iawn i gadw'n heini ac i gadw iechyd meddyliol a chorfforol, felly heddi es i i'r gampfa ynghyd â mynd i nofio. Draw wedyn i sgwâr canolog ac i Ysgol Newyddiaduraeth y Cyfryngau a Diwylliant, neu fel ni'n ei alw fe, Jomec. Roedd un darlith gen i bore yma a hwnnw yn seiliedig ar S4C oedd yn ddiddorol iawn. Lawr star wedyn ni i'r social staircase, sef ardal o fewn yr adeilad yn sgwâr canolog, i wneud bach o waith cyn mynd i gwrdd â hen ffrind mas yng nghanol y dre. Adre wedyn ni wneud bach o waith sgwennu ar gyfer erthygl ym mhapur myfyriwr Caerdydd, Gaerdydd, ynghyd â pharatoi ar gyfer ein rhaglen radio wythnosol ar Express Radio dros baned. Cyflwyno'r rhaglen wedyn ni yn fyw am 5 o gloch o swyddfa Cyfryngau myfyrwyr Caerdydd. Helo, shwmae, a chroeso i dros baned, rhaglen Gymraeg chi yma ar Express Radio. Adre wedyn ni i roi popeth yn barod at y fori gan fod heno yn noson wledd y Gymdeithas Gymraeg neu'r Gymgym. Ac felly cyfle i wisgo lan a chymdeithasu gyda Chymru eraill. Dyna ni felly diwedd fy nyrnod fel myfyriwr yn Ysgol Newyddiaduraeth Cyfryngau a Diwylliant Mhrifysgol Caerdydd. Diolch yn fawr iawn i chi am ddilyn.